Mwezi wa Novemba 2022 achakwera anatibweresera Bridging Foundation. Nduna za boma zinakumana ku State House kumene kunali mwambo waukulu wosayinira $6.5 billion grant. Dziko lonse kunali chisangalalo pamene Chakwera anatiuza kuti tawoloka nyanja ndipo tafika ku Kenani. Koma patangotha mwezi umodzi mbiri inamveka ndipo zinaululika. Bridging Foundation linali bungwe la feki limene mangofuna kubera boma. Pamene nduna yapano nkhani imeneyi inazizira ngakhale MCP inasiya kulankhula. Zimenezi zinachitika last year mwezi wa Novemba. Lelonso tili mwezi wa Novemba 2023. IMF yamuza Chakwera kuti agwetse kwacha ndi 44%. Kenaka ampasa ngongole ya $174 million kuti agwiritse ntchito in 4 years. MCP itamva nkhani imeneyi anachita maphwando mpaka ena amaliza mavuvuzera mtawuni. Ndiye timafunsa kuti kodi amasangalala chani? What have they achieved economically? Tikukumbukira mwezi wa September 2020 Felix Mulusu pamodzi ndi Chakwera anapanga cancel extended credit facility ya IMF. Anatiuza kuti sakufunanso programu imeneyi ndipo MCP yonse inapanga celebrate. But from nowhere tinaona ali kalikiliki kupita ku America kuwakumana ndi IMF director. Zimene amachita kumeneko akuti amasakasaka ngongole yomweyo ya ECF. Ndiye makondishoni yake atafika ku America ko anawauza kuti ngati akufuna ngongole akuyenera agwetse kwacha. Chimozimozi inuyo mukapita ku banki kuti mufuna kukatenga ngongole amakufunsani kuti where is your collateral? Chifukwa iwo amafuna collateral factor. Ndiye inu manena kuti yayi ndi nyumba kuchigumula kapena ndi nyumba kwera 10. Ndamana kuti okay fine 10 tikasayinirani. Kuswanza kuti inuyo mukazalipira kupereka ngongole ku banki kucha amakwata ndi nyumba ija. The same case ndi apapa Chakwera mu 2020 September pamodzi ndi former Minister of Finance Felix Mulusu anapanga cancel extended credit facility ya IMF imene inalipo kale ndipo ma DPP. IMCP anapanga celebrate kuti ayi zimene ndi zabwino kwambiri sitikufuna boma loyendera ngongole. But from nowhere patangopita nyezi yochepa zinthu zinamba kwavuta. Tinaona Chakwera akupita ku America kumakakambirana ndi IMF directors mayucha kusakasaka ngongole yomweyo. Kumeneko anawuza kuti agwetse kwacha. Atabwera kumalawi kuno tinaona kugwetsa kwacha ndi 25%. Komabe IMF inawuza kuti no mugwetse kwambiri apo ayi silikupasani ngongole imeneyi. Pofika mwezi uno wa November Chakwera mveradi zimenezi agwetsa kwacha ndi 44% ndipo IMF yawapasa ngongole ya $174 million. Mwachidule posafuna kutaya nthawi MCP inapanga cancel extended credit facility program mu 2020. Masapota awo anapanga celebrate. Lero IMF yavomereza ECF program imweyo akupanga so celebrate. Why? Chodabwisa china pa nkhani imeneyi Chakwera kupanga blame the previous government akuti ndimene achitisa kuti IMF isiyopereka ngongole. Chikhalecho iyeyo ndi former finance minister Felix Mulusu ndi amene apanga cancel mu 2020. Akuluakulu dziwani kuti president uyu salithandiza tikungotaya naye nthawi. Waononga dziko lino ndipo akupitirizabe kuliwononga economically. Pamene amalankhula dzulo ku mtundu wa Malawi timayembekezera kuti atsitsa mitengo ya zinthu pa nsika. Timayesa kuti aonjezera masala ya civil servant ndi 44%. Ifetu timaona ngati kuti alamula makampani a school ndi water board kuti atsitse ma prices ya services yawo. Panopa anthu akugula cement 25,000
timaona ngati Chakwera pamene amachita address the nation dzulo auza amayo kuna kuti ndauza makampani onse ogulitsa simenti kuti azigulitsa simenti pa mtengo wa 10,000 koma ayi ndithu zonsezi sananene ndipo amangolalikira nkumaona ngati ali paguwa nanga siku chalichi kuja azibusa amakonda kupanga blame Satana pa vuto lilonse limene anthu akumana nalo. Ambiri amene timapita kutchalichi chilichonse chimene azibusa amanena likakhala vuto amene akupangisa zimene Satana. Mwachisanzo munthu akauza kuti abusa zonagona ndi njala, kuyankha kwake amangonena kuti ndi Satana ameneyo. Abusa ndikusowa school fees ya mwana, kapena abusa ndikusowa banja, kuyankha kwake abusa amangonena kuti ndi Satana ameneyo. Ena chifukwa cha ulesi akhoza kugona ndi njala, komanso akhoza kulephera kumulipira mwana school fees, koma abusa amenabe kuti amene ndi Satana. Ndi chimodzimodzi zimene akupanga Chakwera izi. Every problem imene kuchitika kumaye kuno akupanga blame the previous government. Nanga sana zoloya nthawi ijayo pamene anali mbusa kwa Assemblies of God ankangokhalira kunamizira Satana akakhala paguwa. Akuti pita Mutharika anaononga dziko lino, iyeyo anapeza zinthu zilepa kale. Koma tikafufuza bwinobwino munthawi yapita ngongole inali 4 trillion by 2020, inflation 8%, thumba lachimanga 50 kg anthu amagula 7,000 kwacha. Lero 2023 munthawi ya Chakwera ngongole yafika 12 trillion kwacha, inflation 30%, thumba lachimanga 50 kg anthu akugula 50,000. Munthawi yapita mafuta galimoto timagula 600 kwacha, pano ndi 2,700. Sugar tinkagula 800, pano 2,300. Fertilizer anali 22,000, pano akuti 110,000. Kodi akamalankhula samakhala ndi manyazi mbusa ameneyu? Ndiye kupanda nzeru kwa boma ili ita kusangalalira $174 million. Ilipindula chani ngati dziko? Akuluakulu IMF yatipasa ndalama imeneyi kuti tigwiritse ntchito zaka 4, si chaka chimodzi tu yali. $174 million tigwiritse ntchito zaka 4. Ndiye niyo taonani Malawi imagwiritsa ntchito $600 million pogulira mafuta galimoto pa chaka, kusonyeza kuti 174 million imene atibwereka ndiyo gulira mafuta galimoto miyezi 3.5. Koma zona akuluakulu andevu zawo anzeru zawo ndithu akuti anyamata kuganiza po achina chilima HRDC akuti aboma zona nkupapanga celebrate zimenezi. Apatu zungonetsera kunena kuti madigiri amene tinatenga kuchasa college aja sanatipindulire. Tanzania inapasidwa $1 billion kuchokera ku IMF, Zambia $1 billion, Uganda $1 billion, Mozambique $456 million, Burundi $271 million. Lero Malawi ayipasa $174 million. Ndiye wina wima pachulu nkumasangalala kunena kuti atipasa ndalama imeneyi chifukwa tikuyendetsa bwino chuma. Are you sure, Mr. President? Zambia, Tanzania ndi Uganda anapasidwa $1 billion. Burundi kadziko kakang'ono anapasa $271 million. Chakwera ngati akuyendetsa bwino chuma ampasa bwanji ka $174 million? Akakatu ndi kandalama kosakwana kugula mankhwala zipatala, kandalama kosakwana ngakhale breakfast. Akangogulira mafuta galimoto miyezi 3 kakhala katheratu. Mwina ambiri simudziwa, ine ndimapereka mafax. Pa mwezi wina uliwonse Mera imagula mafuta galimoto andalama zokwana $50 million. Ndiye pofika February izakhala wash out. Kodi kwinako azapanga bwanji? Pamene ndikuneya pano Chakwera wauza Reserve Bank kuti ipange print ndalama zambirimbiri akuti azagayira anthu ngati mtukula pa khomo. Zotsatira zake akagawa ndalama zimenezi kwacha ikhala opanda ntchito, 5,000 isanduka chizude. Akuluakulu
zimene ndikunena zitu zindumboni. If the government is printing too much money, the money becomes useless. Inflation izakhala high, komanso katundu pasika azakhala kwera. Munthu sungamapange printing ndrama akuti zagayira anthu just for campaign. Pamene forex ulibe, chizichitika choti anthu azipita kukagula zinthu kusika, kandi ku Pepu, kandi ku Shoprite, kupita kukagula zinthu kumene kuja. At the end, a Shoprite aja azifuna ndrama zija makwajaja azikasintha forex. Forex pasika palibe. What will happen? Devaluation inaso imeneyo. Kutera kuti kachita chibwana ndi president ameneyo, ndrama yathu ikhangatira ku Zimbabwe. Tika ndi 1 million banknote posachedwa pompa chifukwa chakwera. Iniyo taona ni zimene amalankhula dzulo sizachilendotu, anatiuzapo mbuyomu koma sizinatheke. He's a liar. Amakonda kulonjeza zinthu zimene sangakwaniritse. Kungoyambira pa campaign zikumveka kuti ngakhale pamene anali ku Assembly of God ankangolonjeza zinthu zosatheka. Analowa ndale ndi kuyamba campaign nkumangolonjeza zinthu zosatheka. Do you remember? Anatiuza kuti I will build a hospital, a clinic every 4 km. The whole country akuti azapaka build a clinic every 4 km. Can you imagine? Anadinamiza za 4,495 fertilizer, 40,000 passport. Zambiri mbiri zimene singatofotokoza kuja katatu. Lero akupitirizabe kunama. Pa 1 June 2022 pamene machokera ku Switzerland komanso Equatorial Guinea analonjeza kuti athana ndi anthu onse amene anabandisata. Anatiuza kuti petro wa nduna zaboma amuchepesa ndi 20%. Analesa maulendo akunja ngakhalenso ma allowance. Ankena kuti 3 trips within a year. Lero patha chaka chimodzi ndi half arena zimenezi, koma zonse zimene analetsa zikuchitikabe. Iniyo ndi mboni chakwera wayenda maulendo posa 15 akunja kuyambira June 2022 ndi kudzafika lero November 2023. Ma allowance akulandirabe, komanso zimene sisata anamukhulukira, ndipo ndrama zonse zimene anamutsekera ku mabanki kwake anamubwezera. Ndiye dzulo president ameneyu amabwerezaso kumanena zomwezo zimene anayankhula pa 1 June 2022 akuti cutting the fuel of ministers, ma allowance, foreign trips ndi zina zotero. This is shameful and disgraceful. President akulankhula ku mtundu wa Malawi zinthu zofunikira kwambiri ku dziko, koma bize kumangowalikira ngati akulankhula paguwa.